Askara ตั้งใจบูชาพระกันนะ น้อมใจหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกาย Pusatkan pikiran kita di tengah tubuh kita. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา Arahang Samma Sambuddho Bhagava พุทธังภวันตังอภิวาเทมิ Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Namaskara. สวากขาโตภวันตาธัมโม Sawakato Bhagavata Dhammo ธัมมังนะมัสสามิ Namang Namasami. Namaskara. สุปฏิปันโนภวันโตอาภวกสังโฆ Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅgho สังฆังนะมามิ Saṅghang Namami. นมยังพุทธสสะภะคะวันโตอุปภันกนมกะรังกะโรมะเส Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. ขอเชิญน้องๆสามเณรนั่งกันตามสบายนะ Silakan duduk dengan santai. นั่งกันตามสบาย ยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง Bhante rasa senang sekali bisa ketemu para samenela lagi. พระอาจารย์สอนท่าหมดเวรไปไงดีไหมเอ่ย Ya. Jadi sore belajar Dhamma di Bhante gimana? Bagus? ยืดเส้นและสบายยกมือเนี่ย Siapa rasa rileks dan santai? ใครรู้สึกมีความสุขสาธุการดังๆเลย Siapa rasa bahagia? Sadu, sadu, sadu. ดีมากเลย วันนี้เราก็จะได้ฟังธรรม Jadi selanjutnya kita akan belajar Dhamma lagi. อานิสงส์ของการฟังธรรม Ya, buah pahala dari kita mendengarkan Dhamma. หนึ่งทำให้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง Pertama, kita akan dapat dengar apa yang kita belum pernah dengar. ได้ยินได้ฟังแล้วทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น Dan kedua, kita lebih memahami Dhamma tersebut lebih dalam lagi. ขจัดข้อสงสัยเสียได้ Dan bisa lenyapkan ketidakketahuan. ทำให้มีความเห็นถูก Empatnya, jadi kita ada pandangan yang benar. ทำให้จิตผ่องใส Dan membuat pikirannya jernih. นี่อานิสงส์ของการฟังธรรม Ini adalah buah pahala dari kita mendengarkan Dhamma Desananya. ผู้ให้ทำเป็นทาน ก
การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง Memberi dhamma adalah memberi yang tertinggi. รสแห่งธรรมเลิศกว่ารสทั้งปวง Rasa dhamma adalah rasa bahagia yang tertinggi. ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง Kebahagiaan dalam dhamma adalah kebahagiaan yang tertinggi. การสิ้นตัณหาคือความทยานอยากชนะทุกข์ทั้งปวง Dan juga melenyapkan kotoran batin adalah kebebasan yang paling bagus. เข้าใจไหมน้องเด่น Paham? เข้าใจแล้วยกมือ Siapa mengerti angkat tangan? อาสาธุการ Sadu. เนี่ยนะ Sadu. เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังต่อไป การฟังธรรมทำให้เกิดปัญญา Kalau kita mendengarkan dhamma, kita akan dapat panya atau kebijaksanaan. ปัญญา กว่าจะมีการฟังธรรมได้ต้องมีการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Jika kita dapat dhamma, berarti Sang Buddha sudah muncul di dunia ini. ยากมากกว่าที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลก Sangat sulit muncul atau terlahir seorang Sang Buddha. ยากมาก Sangat sulit. ๆ เพราะว่าจะต้องมีบุคคลที่สร้างบารมี ยาวนานถึง20 อสงไขยแสนกับ Karena harus ada orang yang bertekad bulat menjadi seorang Buddha dan kumpul paramitanya 20 asongkaya dan 100.000 mahakap. อธิบายไปแล้วเข้าใจเนาะ Yang tadi sore Bante sudah jelaskan, sudah ngerti ya? เมื่อรอบกลางวันนี้เข้าใจนะ Tadi siang udah, ya udah เอา paham. ใครเข้าใจยกมือเนาะ Siapa tahu berapa lamanya angkat tangan? อ้าวเสีย เพราะนั้นเราก็จะได้ฟังธรรมวันนี้ก็เรื่องของสมาธิ Sesi malam ini Bante akan ceramah tentang samadhi atau meditasi. ในพระพุทธศาสนาเนี่ย มีการเจริญภาวนา2 อย่าง Dalam agama Buddha, cara meditasinya bagi jadi 2 macam. คือ1สมถะ Satunya namanya samadha, 2วิปัสสนา keduanya vipassana. เคยได้ยินไหมวิปัสสนา Samanera pernah dengar vipassana? ไม่เคย เขาว่าไงนะ เคยได้ยินค่ะ เคยได้ยิน ใครเคยได้ยินมีบุญสาธุการ Siapa sudah pernah dengar berarti banyak kebajikannya. Sadu, sadu, sadu. วิปัสสนา อันนี้สมถะก็จะมีสมถะแปลว่าสงบระงับ หรือหยุดนิ่ง Samadha itu artinya tenang, berhenti. คือใจสงบใจหยุดใจนิ่ง Adalah pikiran yang tenang dan henti. ก็มีอุบายวิธีที่จะทำให้ใจหยุดนิ่ง ทั้งหมด40 วิธี Cara untuk dapat samadha itu kan adalah 40 caranya. ทำไมจึงต้องมีถึง40 วิธี Kenapa banyak sekali 40 caranya? เพราะจริตหรืออัธยาศัยของคนมันต่างกัน Karena sifat atau kebiasaan manusia atau kita kan masing-masingnya beda ya. แปลยากหน่อยนะก็จะมีราคะจริตหรือพวกชอบรักสวยรักงาม Ya, raka carit. Raka carit itu kan sifatnya suka yang cantik-cantiknya harus sebelum keluar dari rumah cerminnya 10 menit baru bisa keluar dari rumah. โทสะจริตพวกมักโกรธพวกผูกพยาบาท Dosa cerit kan orangnya suka pemarah ya. Jadi bicara dikit aja langsung kesel atau mau toncok orang lain. วิตกจริตพวกกังวลตัดสินใจไม่ได้ทันที Witok cerit itu orangnya selalu pikir kekhawatirannya. Gini kalau gini gitu kan pikir yang negatif dulu.
โมหะจริตพวกหลงง่าย Ya, moha carit itu kan gampang percaya. Apapunnya bisa namaskar semua sampai kodok-kodoknya apa siapapun bisa namaskarannya. ศรัทธาจริตเชื่อง่าย Sattha carit itu kan gampang percaya juga, tapi tentang hal-hal yang baiknya agak baik. พุทธิจริตรู้มากรู้สารพัดเรื่องไม่รู้เรื่องเดียวคือทำใจให้หยุดนิ่ง Ya, Buddha Carit itu kan dia banyak, harus masuk akal baru percaya ya. Semua harus ada teorinya baru percaya gitu. เข้าใจเนาะ Ya, ngerti ya. เข้าใจยกมือ Nah, siapa ngerti ya sifat-sifat kitanya macam mana? ทีนี้เลยมี40วิธีก็มีกสิณ10กสิณ10 Ya, caranya 40 itu bagi jadi kasina 10. จะเป็นดวงกลมๆแล้วก็ลืมตาจำหลับตานึกลืมตาจำหลับตานึกอย่างเงี้ยกสิณดินกสิณน้ำกสิณลมกสิณไฟกสิณสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีแดงอย่างนี้เป็นต้น Kasina itu kan dari tanah, api, angin, airnya atau warna ya, di warna putih, warna hijau, warna biru, warna merah, tergantungnya suka yang mana. อสุภะ10อสุภะก็คือความไม่งามของร่างกายเป็นต้นว่าผมขนเล็บฟันหนังหรือถ้าตายก็ศพอืดบวมพองขึ้นเขียวอะไรอย่างเงี้ย Ya, Asupa 10 itu seperti apa ya? Seperti Nakaloma Tantataco dan juga tentang mayat. Nah, mayat baru meninggal ya kan? 1 hari, 7 hari seperti itu. มีที่เป็นอนุสติ10อนุสติหมายถึงการตามหรือมีสติตามแล้วนึกถึง10อย่างก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติศีลานุสติมรณานุสติอานาปานุสติอุปสมานุสติเทวดานุสติกายคตานุสติเอาคนแปลเอาเท่าที่จำได้ Itu aja seperti tadi Bante bilang, namanya Anuvaluti. ก็มี Sama aja. พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ Ya, jadi Buddha Nusati itu kan selalu kan ingat tentang Sang Buddha ya. Dhamma Nusati selalu renungkan tentang Dhamma. Sangha Nusati selalu renungkan tentang Sangha atau Bhakti Bhante seperti itu. อานาปานสติก็มีสติอยู่กับลมหายใจ Kalau Anapanasati itu kan renungan tentang nafasnya. Nafas kita sudah masuk keluar seperti itu. มรณานุสติหมายถึงนึกถึงความตายว่าเราจะต้องตายจะได้ไม่ไปยึดถือโลกนี้อะไรมากมายเพราะเราต้องตายแน่นอน Ya, jadi Mornanusti itu kan selalu renungkan tentang semua orang harus hadapi kematian. Tidak ada orang yang bisa hindari dari kematian. Jadi tidak ada kemelekatannya. มีเยอะแยะมากมายเอาฟังก่อนว่าอนุเนี่ยแปลว่าตามนะหรือแปลว่าภายหลังอนุภรรยากับเมียน้อยไม่ต้องแปลแล้วมั้งอนุเนี่ยแปลว่าตามสติก็แปลว่าระลึกได้ตามระลึก Ya, อนุส jadi ติแปลว่าตามระลึก anu sati, anu itu kan ikut ya, ikut atau belakang. Sati itu kesadaran. Kalau kita anu sati ini adalah kita selalu ingatnya kesadarannya bahwa kita sekarangnya lagi apain seperti itu. พุทธานุสติมีสติตามระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า Ya, Buddha Nusti itu kita selalu renungkan atau kesadaran bahwa Sang Buddha punya jasa kebajikan. เข้าใจเนาะ Ya, jadi kita selalu ingatnya, selalu เราใครเข้า renungkan. ใจยกมือเนาะ Ya, jadi siapa yang suka yang Buddha Nusti ada เข้าใจยกมือ ada สาธุการ sadu พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย Ya. หรือสัมมาอรหังเดี๋ยวจะอธิบายต่อไป Ya, jadi sekarang kadang-kadang bisa orang tersebut dia mengulang mantra seperti
Buddho itu nama Sang Buddha atau Sama Arahang juga salah satu nama Sang Buddha juga. นะทีนี้เมื่อเราเดิมทีเนี่ยถ้าเราทำให้ถูกนะทำให้ถูกมันก็จะมีเรารู้แล้วเรื่องของสมถะว่ามีอารมณ์อะไรบ้างไป Jadi sekarang ya sebenarnya sudah tahu dengan samadha ini kan banyak sekali. Yang penting kita melakukannya dengan benar dan rajin untuk melaksanakannya. สิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือแปลไปเลย Dan satu lagi kita harus tahu adalah คือสัปปายะสี่หรือความสบายสี่อย่าง ya, sapaya 4 atau kenyamanannya 4. คือจะต้องหนึ่งสถานที่เป็นที่สบาย Jadi satunya tempatnya harus nyaman. สองอาหารเป็นที่สบาย Dan keduanya makanan juga nyaman. สี่ 3. บุคคลเป็นที่สบาย Tiganya orang atau teman-teman juga nyaman. ห้าสามบุคคลเป็นที่สบายสี่ธรรมะเป็นที่สบาย 4 Dhamma nyaman. พอใจนะธรรมะเป็นที่สบายถ้าอย่างที่พระอาจารย์สอนไปเนี่ยพระอาจารย์สอนไปเนี่ยเราไม่เมื่อยเราได้ยืดเส้นคลายเส้นแล้วเราไม่เมื่อยเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่สบายสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ Ya. Jadi misalnya kita kan lagi pegel nih, Bante kasih tahu caranya bagaimana kita bisa refleksinya. Nah, berarti bisa rileksnya. Berarti berarti Bante adalah orang yang bisa nyaman. Ya. Jadi kita ada orang yang nyaman. เมื่อยแก้อย่างไรง่วงแก้อย่างไรฟุ้งแก้อย่างไรเป็นต้น Ya, jadi kita tahu bisa mengatasinya. Misalnya kita pegel, gimana mengatasi pegelnya, atau kita rasa galau atau pikirannya lari kemana-mana, kita bisa atasi tersebut. ดีไหม Bagus kan? เอาดีสาธุการ Kalau bagusnya sadu, sadu, Nah, sini, Pak. sadu. สถานที่เป็นที่สบายหมายถึงว่ากลางคืนเงียบสงัดกลางวันไม่พลุกพล่านเหลือบยุงลิ้นไลลมแดดน้อยแปลแค่นี้ก่อน Jadi tempat nyaman adalah kalau waktu malam sunyi, ya. Kalau siang tidak terlalu ramai, atau tempatnya bagusnya aman. เหลือบยุงลิ้นไลลมแดดน้อยการคมนาคมสะดวกทั้งทางน้ำและทางบก Jadi tidak banyak nyamuk, tidak banyak mobilnya. Jadi semua kan kendaraan lewat tidak yang banyak. Ya. Jadi kita kan waktu meditasi kan enak. เมื่ออย่างสถานที่เนี่ยมันเงียบสงัดนะมันมาเหลือบยุงลิ้นไลก็ไม่มีอากาศก็เย็นสบาย อย่างเงี้ยจัดว่าถือว่าเป็นที่สัปปายะหรือเป็นที่สบายได้ Ya, dan menurut Bante di sini pun wah nyamuk nggak ada, cuaca juga dingin. Nah, waktu meditasi atau di ruang meditasi juga sunyi ya, kecuali batuk ya. Nah, jadi ini juga adalah tempat yang nyaman. เข้าใจนะ Ngerti ya, ngerti ya. ต่อไปสถานที่เป็นที่สบาย เมื่อเราเข้าไปแล้วจะทำให้ใจสงบหยุดนิ่งง่าย Ya, jadi waktu kita datang ke Dhammasala, kita langsung wah rasa damai ya, rasa damai. Dan gampang untuk dapat samadhi jika kita akan tutup mata. อาหารเป็นที่สบาย Makanan juga nyaman. ถ้าเราชอบ
อาหารนุ่มเราไปเจออาหารแข็งไปเจอเผ็ดจัดไปเจอเปรี้ยวจัดอาหารที่กินแล้วทำให้สมาธิเสียอย่างนั้นไม่สบาย Ya, jadi menurut Bhante di sini juga makanannya nyaman, tidak terlalu pedas, tidak terlalu asin, ya, tidak terlalu asam, ya. Jadi kita meditasi pun tidak usah pikir mau makan apa ya, buka mata aja makanan sudah siap, ya. Berarti makanannya nyaman. ไม่สบายเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องได้อาหารที่สบาย Ya, ini bagus sekali. Jadi makanan sudah nyaman. ธรรมะเป็นที่สบาย Dhamma harus nyaman juga. อย่างสมมติว่าเรามักโกรธเราเจริญภาวนาแล้วมันจะไม่ค่อยสงบหยุดนิ่ง Ya. เราก็จะเลยต้องแผ่เมตตา Nah, misalnya siapa suka marah ya. Nah, jadi kita harusnya sering meditasi dan sebelum selesai meditasi kita pancarkan cinta kasih. Semoga semua makhluk hidup berbahagia. Nah, dan juga untuk teman-teman kita jangan kecuali siapapun ya. แผ่เมตตาแบบไหน Caranya mempancarkan cinta kasih bagaimana caranya? เหมือนแม่มีความรักมีเมตตาในลูกน้อยของตน Kita harus pancarkan cinta kasih seperti kasih sayang seorang ibu kepada bayinya. มีความรักขณะที่ให้ลูกกินนมลูกอาจจะดูดนมอาจจะเตะอาจจะต่อยอาจจะถีบพ่อแม่ไปอย่างเงี้ยแม่ก็ดีใจว่าลูกเราแข็งแรงมีเมตตาต่อลูก Ya, kita harus sayang semua makhluk hidup di dunia ini seperti seorang ibunya lagi menyusui anaknya. Jadi walaupun anaknya kadang-kadang tendang, kadang-kadang kikit ya, apapun ya. Jadi seorang ibu tetap bahagia. Wah, anak saya bergerak sehat ya. Seperti itu. เหมือนแม่ไก่ก็รักลูกเมตตาต่อลูกเวลาใครเข้าไปมันก็จะกางปีกปกป้องลูกมัน Dan kita harus sayang anak teman-teman dan semua makhluk hidup ini seperti seorang ayam ya induknya. Dia selalu jaga anaknya supaya kan aman. แล้วก็เพราะนั้นเราก็จะฝึกมีเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายโดยเรามีความรักปรารถนาดีเหมือนอย่างที่แม่เขารักลูกอย่างนั้น Jadi saudara semua kita harus melatih diri sendiri selalu memaafkan kepada teman-temannya dengan kata-kata yang kurang tepatnya, kurang enaknya, atau dengan perilaku yang kurang kita suka atau apa. Kita selalu memaafkan seperti orang ibu selalu memaafkan kita walaupun kita berkata yang kurang bagus atau tindakan ucapan yang kurang benar. Tapi seorang ibu pun selalu sayang kita. ได้ไหมที่ว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมาน้ำตามากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทรกระดูกสูงกว่าภูเขาเป็นแพะแก่ไก่ใช้หนี้ให้เขาเชือดเลือดมากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ที่พระอาจารย์พูดไปเมื่อกลางวันเนี่ยจำได้ไหมเอ่ย Ya, jadi kenapa? Karena kita terlahir di dunia ini, di samsara ini banyak masa tidak bisa terhitung jumlahnya. Seperti apa ya, tulang kita ya yang setiap masa bisa kalau kumpul bisa satu gunung. Ya, mana tahu teman kita yang dulu dia adalah kakak kita, dia adalah saudara kita, dia adalah ayah kita atau dia adik kita. Kita tidak tahu. Jadi kita harusnya sayang dia karena kita tidak tahu masa lampaunya dia siapa. Tapi masa ini bisa ketemu di sini. เราก็จะมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอย่างนั้นเหมือนแม่เนี่ยมีเมตตาต่อลูกแม่มีเมตตาต่อลูกเมื่อเท่าไหร่แม่ก็มีความสุขเหมือนแม่ป้อนข้าวอาบน้ำให้ลูกป้อนข้าวลูกปะแป้งใส่เสื้อใส่กางเกงให้ลูกแม่ก็มีความสุขฉันใดถ้าเรามีเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์มากเท่าไหร่เราก็มีความสุขใจเราก็จะเป็นสมาธิ
Ya, jadi jika kita melatih diri seperti seorang ibu ini kasih makan, suapin makan anak, kasih minum, kasih obat, ya, mandiin, pakai baju, ya kan, dia bahagia. Oh, anak saya bahagia, anak saya sehat. Lama-lama kita akan dapat bahagian juga sebenarnya. Dan waktu meditasi bisa dapat konsentrasi dengan gampang. Kenapa? Karena kita tidak benci siapapun. Karena kita tidak marah atau kesel dengan siapapun. Jadi hati kita benar-benar suci dan bersih sekali. เข้าใจเนาะ Ngerti? เข้าใจยกมือ Paham, Bhante. Siapa paham angkat tangan. Sadu, sadu, sadu. ควรมีเมตตาในเพื่อนพี่ๆน้องๆสามเณรทุกคนเลย Ya, kita harusnya memberi cinta kasih kepada semuanya sesama, ya. และเมตตาในทุกๆคนทั้งหมดเลย Ya, dan juga semua makhluk hidup di dunia ini. พ่อแม่พี่น้องเพื่อนทั้งหลายให้เรามีเมตตาต่อเขา Dan kita anggap mereka lah adalah saudara kita. Anggap mereka keluarga besar kita. Kenapa? Kita adalah putra putri Sang Buddha. Kita punya ayah yang sama adalah Sang Buddha. เราก็จะมีความสุขและใจก็จะเป็นสมาธิอย่างรวดเร็ว Jika samanera bahagia, pikiran yang tenang, ya, waktu meditasi samanera akan dapat kemajuannya. Pengalaman meditasinya ada kemajuan meditasinya. ต่อไปก็เป็นอานิสงส์ของเมตตาในระดับที่ถึงสมาธิ Dan juga kita melatih semakin lama semakin dhamma lebih tinggi lagi. Sebenarnya akan dapat samadinya lebih gampang lagi. หนึ่งหลับเป็นสุข Dan akan dapatnya kama baiknya satu waktu tidur bahagia. สองตื่นเป็นสุข Jika waktu bangun juga bahagia. สามไม่ฝันร้าย Dan tidak mimpi buruk. สี่ไฟสัตราอาวุธยาพิษทำอันตรายไม่ได้ Dan tidak ada apapun yang bisa menyakiti samanera. Misalnya seperti binatang yang bahaya atau racun atau apapun. ห้ามนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักหมายถึงพูดผีปีศาจอะไรทั้งหลายก็จะรักไม่ทำร้ายหรอก 5 dinyayangi oleh manusia, dewa dan makhluk-makhluk yang kita tidak bisa lihat dengan mata kepalanya. 6. เทวดาลงรักษา 6. Para dewa akan melindunginya. 7. สีหน้าผ่องใส 7. Wajahnya akan ada aura yang bagus. หน้าอ่อนบารมีแก่ Ya, 7. สีหน้าผ่องใส jadi awet muda ya. 8. ใจเป็นสมาธิเร็วไว 8. Jika bermeditasi, pikirannya bisa fokus dan cepat tenang, lebih cepat daripada orang lain. 9. ไม่หลงตาย Dan penuh dengan kesadaran. 10. ได้แล้วไปสู่สุคติไปสู่พรหมโลก Dan 10. Jika waktu meninggal dunia akan terlahir jadi teman dewa. Maksudnya terlahir di alam dewa. เดี๋ยวพระอาจารย์ขอนับใหม่ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายไฟสตาวุธอย่าพิจารณามนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักแยกกัน Oke. มนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักเทวดาลงรักษาสีหน้าผ่องใสใจเป็นสมาธิเร็วไวไม่หลงตายแล้วไปสู่พรหมโลกทั้งหมด11อย่าง Ya, jadi dapat 11-nya. Tadi diyayangi atau dicintai oleh manusia dan pisah dengan dicintai oleh para dewa. Ya, okay. พระอาจารย์อยากให้น้องสมณเณรแผ่เมตตาเจริญเมตตาบ่อยๆดีไหม
Jadi Bhante harap dan ingin para saudara di sini kita selalu ya pancarkan cinta kasih kepada semua teman-teman di sini dan juga semua makhluk-makhluk sedunia. ถ้าโลกทุกคนในโลกใบนี้มีแต่เมตตามีเมตตามากๆก็จะไม่มีการฆ่าไม่มีการลักขโมยไม่มีการผิดศีลข้อสามไม่มีอะไรเลยเพราะทุกคนมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาไม่ต้องมีคุกไม่ต้องเสียเงินค่าอาหารให้คนคุกไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีทหารไม่ต้องมีกุญแจบ้านไม่ต้องมีรั้วบ้านไม่ต้องมีลูกกรงบ้านเอาแค่นี้ก่อน Ya. Jadi kalau jika semua orang penuh dengan cinta kasih, pasti di dunia ini tidak ada perang, tidak usahnya ada penjara, dari rumah pun tidak ada usah ada pakar yang tinggi atau ada gemboknya atau harus ada polisi, harus ada nanti harus tangkap, tidak ada lagi, semua akan bahagia. ดีไหม Bagus enggak? ใครว่าดีบ้างยกมือด้วย Siapa bilang oh bagus sekali ya. Kalau di dunia ini tidak ada penjara. Sadu, sadu, sadu. ถ้าทั้งโลกทุกคนมีเมตตาไม่ต้องมีเรือดำน้ำไม่ต้องมีเครื่องบินรบไม่ต้องมีระเบิดไม่ต้องมีปืนไม่ต้องมีอะไรเลยเอางบประมาณเหล่านั้นนะมาพัฒนาสังคมประเทศชาติดีที่สุดเลย Ya, jika di dunia ini tidak ada perang, berarti tidak ada pesawat pengebomnya, tidak usah dengan apa yang misai atau apapun. Jadi dengan uang itu bisa pakai menggunakan untuknya mendidikan atau pendidikan kepada anak-anaknya. Itu lebih bagus kan? เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ขอให้สามเณรทุกรูปมันเจริญเมตตากันนะ Jadi Bhante pesan bahwa sejak hari ini ya, mari kita semua melatihnya cinta kasih dan pancarkan cinta kasih kepada semua makhluknya. ทั้งหมดที่พระอาจารย์พูดไปเนี่ยเข้าใจเนาะ Semua yang Bhante ceramah kita paham? โอ้โห Sadu, sadu, sadu. วันนี้แก้เมื่อยไปแล้ว แล้วก็แก้ความโกรธให้แล้วด้วยเมตตาเอาแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนเรื่องของราคะจริตคนรักสวยรักงามก็ให้พิจารณาอสุภะคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองน้ำอุจจาระปัสสาวะอะไรแบบนี้แล้วใจจะได้ปล่อยวางจะได้หยุดนิ่ง Ya, untuk orang yang raka cerit itu kan suka cantik, wah aku tampan, perempuan itu cantiknya. Jadi sebenarnya kita bayangin kan, semua apa yang keluar dari badan kita kotor semua, ya kan, aib kecil, aib besar, ya, semua juga rambut juga kalau tidak cuci gimana 7 hari banyak kutu nanti, semua keluar dari badan kita bau dan tidak ada yang wangi. Jadi dengan bayangan itu lama-lama kita bisa lepas yang raka cerit ini. หรือดูศพที่ตายแล้วอืดบวมพองหรือศพที่ขึ้นเขียวศพที่อืดคนที่ชอบสวดทรงเว้าโค้งโนนูเนี่ยก็ต้องไปดูศพที่ตายแล้วอืดบวมพองคนที่ชอบผิวสวยก็ต้องไปดูศพที่ตายแล้วขึ้นเขียวคนที่ชอบฟันสวยก็ไปดูศพที่ตายแล้วเหลือแต่กระดูกเอาแค่นี้ก่อน Jadi misalnya yang wah itu kan cantik atau apa, sebenarnya coba bayangan mayatnya yang sudah kembung ya, atau dengan apa ya kulit, wah perempuan ini kulitnya cantik sekali, coba lihatnya mayatnya yang warna biru-biruan itu kan, gimana? Nah seperti itu. เข้าใจเนาะ Ngerti? ต่อไปเราก็จะเริ่มละเราเกิดมากันใหม่ๆนะตอนเด็กๆเลยเนี่ยใจเราก็จะอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 Sebetulnya sejak kita
terlahir di dunia ini, hati dan pikiran kita sebetulnya berada di tengah tubuh kita yang terang. ขึ้นจอยขึ้นจอป่ะทันไหมไม่เป็นไรใจเราจะอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ Waktu kita lahirnya, pikiran kita berada di tengah tubuh kita. 7บริสุทธิ์ผุดผ่องอินโนเซนต์มาก Jadi waktu itu kan polosnya, bersih dan jernih pikiran kita. เป็นใจที่ไม่รู้เรื่องความขุ่นมัวเศร้าหมองอะไรเลย Tanpa kilesa, tanpa rasa yang kurang bagus. ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอายตนะ6 Dan juganya manusia ini mereka ada ayatana 6. คือตา หู Mata, telinga, จมูก hidung, ลิ้น lidah, กาย badan, ใจ dan pikiran. นะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมนุษย์เราเจริญเติบโตขึ้น ตาก็ไปพบกับรูปสวย Waktu tumbuh besar, mata kita sudah melihat, wow, orang ini cantik sekali. ถูกรูปดึงดูดใจออกจากฐานที่ Jadi dengan melihat itu, pikiran kita ditarik keluar dari pusatnya. 7 ออกจากทางตาไปติดในรูป Jadi keluar dari mata, ada kemelekatannya dengan ไปพอใจไปเพลิดเพลิน Jadi rasanya nafsunya mulai. ความพอใจความเพลิดเพลินนี่แหละ ความยินดีเป็นความมืดอยู่ในใจเราทันที Itu kan keinginan, nah itu yang membuatnya pikiran kita mulai gelap หรือเรียกว่ากิเลส atau kilesa. อยากจะได้สิ่งนั้น Ingin memilikinya. แล้วก็อาจจะทำชั่วด้วยการขโมยลักเป็นต้น Kadang-kadang kan supaya dapat bisa mencuri atau ambil tanpa izin. ด้วยความมืดของใจ Karena kegelapan batin. เสียงดึงใจออกจากฐานที่ 7 ทางหูไปติดในเสียง Dan juga suaranya tarik pikiran kita keluar dari telinga dan lengketnya sama suara itu. เสียงเพราะเพลิดเพลิน Wah, Senang lagu senang. ini bagus sekali. เสียงเต้นกันใหญ่เลยเสียงเพราะกลิ่นดึงใจออกจากฐานที่ 7 ทางจมูกไปติดในกลิ่น Jadi cium wangi itu tarik juga pikiran kita keluar dari hidung dan lengket dengan wangi itu. ความพอใจความอยากจะได้ถึงกลิ่นนั้นทำให้ใจเป็นความมืดของใจทำให้ใจเรามืด Jadi rasa keinginannya muncul, nah, jadi membuat pikiran kita gelap lagi. ความใสสว่างดั้งเดิมตั้งแต่เกิดอะหมดไปแล้ว Jadi rasa polosnya udah habis. รสอาหารดึงใจออกจากฐานที่ Jadi juga rasa makanannya tarik perasaan kita kan keluar dari lidah. 7 ไปติดในรสอาหาร Perasaan di lidah itu tarik pikiran kitanya, puasnya atau ada nafsu ใจ makan. เราก็มืดมน Pikiran kita udah mulai lagi gelap lagi. ใจเราก็มืดมนสัมผัสทางกายดึงใจออกจากฐานที่ Dan 7 ไปติดในสัมผัสทางกายไปตัวเพศตรงข้าม อยากมีสามีอยากมีภรรยาเนี่ยอยากมากเลยเพราะไปติดในความสุขตรงนั้น jadi dengan sentuh perasaan itu membuatnya kepengennya punya pacar. ไปติดตรงนั้น แล้วก็มีความมืดหุ้มใจเรา ความกำหนัดความเร่าร้อน ความอึดอัดความคับแค้นไม่รู้เรื่องโลกนี้โลกหน้าไม่รู้อะไรแล้วอยากจะได้สิ่งนั้นอย่างเดียว Kadang-kadangnya semua keinginan itu tutupnya
kebenaran semuanya. Jadi dengan melakukan dengan cara apapun, walaupun kurang benar, dorong melakukan hal-hal yang dosa itu. ใจมืดบอดต่อมา ก็วุ่นวายมีแต่ความทุกข์นอนไม่หลับบ้างไม่มีความสุขเลย Akhirnya membuat pikirannya kacau, banyak penderitaan. พออยากจะได้รูปสวยเสียงพอกินอยากจะได้สิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นทุกข์ทรมานเมื่อไม่ได้ Jadi rasanya menderita. Saya kepengen mau rumah besar, mobil yang mewah, istri yang cantik, suami yang ganteng. Saya ingin jadi jutawan. Jadi banyaknya hal-hal yang inginkan membuat pikirannya tidak tenang. ไม่มีความสุขเลย Tidak ada bahagia. จิตใจก็มืดมน Dan pikirannya bisa tambah gelap. เร่าร้อนด้วยความโกรธ Dan juga kadang-kadang kan penuh dengan kemarahan. พระก็สอนแต่นี่ทางพระสอนแล้วนะพระสอน ให้เจริญภาวนาทำสมถะ40 วิธี Jadi bagaimana kita bisa melenyapkan ke penderian tersebut. Jadi kita harusnya melatih meditasi. คือพระพุทธเจ้ารู้ก็เลยให้40 วิธีเพื่อจะทำให้ใจนั้นสงบหยุดนิ่ง Jadi Sang Buddha memberi 40 caranya supaya bisa mengurangi ที่ว่าไปแล้วนั้น penderitaannya. เมื่อกี้นี้จำได้ใช่ไหมตั้งแต่ขึ้นต้น Masih ingat 40 macam yang Bhante 40 วิธีจำได้ kasih ไหม tahu? Ya, itu bisa pakainya. จำได้ไหม Ingat? จำได้ยกมือเนี่ย Siapa ingat angkat tangan? จำได้ว่าทั้งหมดมี40ก็พอ Ya. ต่อไปตอนนี้เมื่อใจไปติดในอย่างนั้นแล้วก็ให้เจริญสมถะ40สมมติว่าถ้าชอบรูปสวยก็ให้ไปดูผมขนและฟันนางหรือไปดูศพหรือทำกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวหรือกสิณดินสมมติกสิณดินก่อนกสิณดิน Jadi misalnya kita harus tahu diri bahwa kita ini sekarangnya yang lemahnya di mana ya. Jadi Bhante bilang misalnya orang saya maksudnya masih ada suka ya yang orangnya cantik-cantik nih. Bhante bilang kita coba bayang mayat atau misalnya rambut itu akan membuatnya kita tidak ada kemelekatannya karena semua kan nanti akhirnya tua dan mati seperti itu. ลืมตาจำหลับตานึกภาวนาก็จะเห็นเป็นสีดินทั้งลืมตาเห็นเป็นสีดินทั้งหลับตา Atau misalnya kita coba ya latihan aja ya kesina tanahnya. Cara kita melatihnya kita coba lihatnya bentuk tanahnya bulat, ya. Lalu kita melihatnya buka mata, tutup mata, buka mata, tutup mata, sampai kita bisa ingat waktu tutup mata kesina tanah itu masih bisa ingat di dalam tengah tubuh kita. แต่พอเจริญภาวนาไปเรื่อยๆในที่สุดเมื่อลืมตาเห็นดินแต่หลับตาดินนั้นใสเป็นแก้วเป็นสมาธิเรียกว่าภาษาบาลีเรียกว่าอุปจารสมาธิหมายถึงสมาธิที่ใกล้ฌานสมาบัติแล้ว Ya. ใกล้หยุดนิ่งแล้ว Jadi kita melanjutkan melatihnya terus menerusnya. Nanti misalnya dengan kesina tanah itu akhirnya yang tanah yang bulat itu bisa berubah jadi beningnya. Itu namanya upacara samadhi. Ya. ขึ้นต้นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกสิณดินหรือกสิณไฟเหมือนอย่างเราเพ่งเทียนอย่างเงี้ยลืมตาหลับตาก็จะเห็นเป็นสีเทียนแต่พอใจเป็นสมาธินั้นเทียนก็จะใสเป็นแก้ว Atau misalnya Semira suka lilinnya. Jadi dengan api lilin itu warna oranye lama-lama dengan api lilin itu bisa merubah jadi bening juga. Nah, maksudnya dengan cara apapun yang Samanera suka, jika kita dapat upacara samadhi itu akan berubah, semua akan dapatnya
yang bola yang bening ใสเป็นแก้ว หรือจะพิจารณาผมเล็บฟันหนังในที่สุดผมก็ใสเป็นแก้ว เล็บก็ใสเป็นแก้ว ฟันก็ใสเป็นแก้ว หรือศพก็ใสเป็นแก้ว ไม่ว่าจะขึ้นต้นอะไรก็ได้ พอใจเป็นสมาธิก็ใสเป็นแก้ว Ya, maksud Bhante, jika pakainya dengan objek apapun, misalnya dengan rambut, dengan kulit, dengan kuku, ya, atau gigi. Kalau ada bayangan dengan objek meditasi tersebut, jika samera dapat upacara samadhi, nanti semua akan berubah jadi bening seperti cermin atau kaca. พอเป็นสมาธิแล้วนี่แหละใจเริ่มออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดึงใจออกไปนะที่ว่าไปแล้วนั่น Jadi pikiran kita akan terlepas dari semua hal yang membuat pikiran kitanya gelap. ใสเป็นแก้ว ต่อมาเอาใสเป็นแก้วมาไว้ตามทางเดินของลมหายใจ Selanjutnya kita bayang objek tersebut yang bening itu di dalam ทางเดินหายใจเป็นอานาปานสติ namanya anapanasati. ตามลมหายใจเข้าใจนะลมหายใจ Jadi kita tarik nafas masuk itu. เอาใสเป็นแก้วนั้นมาไว้ที่ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา Yang objek yang bening itu kita mulai taruhnya di hidung kita. Kalau perempuan di hidung kiri, kalau laki-laki di hidung tangan kanan. ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูกเนี่ยหมายถึงลมหายใจ Ya, kalau nomor 1 itu adalah nafasnya. ต่อไปเอาใสเป็นแก้วมาฐานที่สอง Mulai dengan letaknya kedua. เห็นไหมฐานที่สองเห็นไหม Letak kedua di mana? ฐานที่สองหมายถึงตา Letak kedua itu adalah mata. หมายถึงดวงตาเราเนี่ยกลับมาแล้วที่ไปติดในรูปอะไรเนี่ยกลับมาแล้วทางตา Ya, apa yang lengket dengan mata, ya, sekarang kita sudah dapat samadhinya taruh di letak kedua adalah mata. ใสเป็นแก้วออกจากรูปมาทางตาแล้วใสเป็นแก้วออกจากเสียงมาทางหู Ya, sudah selesai ya, sudah lepas dari mata. Selanjutnya lepas dari telinga. Jadi taruhlah di tengah otak kita. ฐานที่สามเนี่ยหมายถึงหูต่อไปใสเป็นแก้ว กลับมาอีกครั้งกลับมาฐานที่สี่หมายถึงจมูก Letak 4 itu artinya di มันระดับเดียวกับจมูกเนี่ยเขาทำต่ำไปหน่อย Oke, jadi 4 itu sudah lepas dari semua cium yang wangi atau ใสเป็นแก้ว ออกจากรูปออกจากเสียงออกจากกลิ่นออกจากรสมาฐานที่ห้าหมายถึงลิ้น ya, dan nomor 5 adalah lidah. Jadi rasanya sudah lepas dari rasanya. Jadi yang bening objek yang bening itu taruh di nomor 5. กลับมาตามทางเดินลมหายใจ ออกจากรูปออกจากเสียงออกจากกลิ่นออกจากรส Jadi ฐานที่ lepas หกออกจากสัมผัสมาฐานที่หกแล้ว ฐานที่หกหมายถึงสัมผัสมาฐานที่หกแล้ว yang letak nomor 6 adalah lepas dari sentuh rasa sentuhnya. แล้วกลับมาฐานที่เจ็ดดั้งเดิมของใจ Dan nomor 7 baliklah ke dasarnya. ตรงเนี้ยเป็นที่ตั้งถาวรของใจ Di nomor 7 ini adalah tempatnya beradanya pikiran kita. เป็นที่สุดลมหายใจ Itu adalah akhir nafas masuknya. เราหายใจลึกๆ มันจะไปสุดตรงฐานที่เจ็ด Jika kita nafasnya ke dalam-dalamnya, nanti di akhir nafas itu เป็นที่ตั้งของใจฐานที่เจ็ดเนี่ย adalah tempatnya letakkan pikiran kita. เพราะเป็นที่ที่ลมหายเข้าไปในใจเรียกว่าลมหายใจ Karena adalah tempat yang angin hilang di dalam pikiran kita. Berarti disitulah namanya tempat letakkan pikiran kita. ที่เขาบอกว่า
ตั้งใจนะตั้งใจนะเวลานี้เราจะทำทานก็เอาใจไปตั้งไว้ตรงนั้น Jadi waktu ada orang bilang perhatian, ya, itu atau fokusnya, berarti kita fokusnya pikiran kita di tengah tubuh kita. ที่เขาบอกว่าตั้งใจนะตั้งใจนะเวลานี้เราจะรักษาศีลก็เอาใจไปตั้งไว้ตรงนั้น Ya, itu fokuslah atau perhatian untuk jalan sila. Berarti kita akan letakkan pikiran kita di tengah tubuh kita untuk melakukan apa yang baik. ที่เขาบอกว่าตั้งใจนะตั้งใจนะเวลานี้เราจะเจริญภาวนาก็เอาใจไปตั้งไว้ตรงนั้น Jadi perhatian atau fokuslah dengan bermeditasi. Berarti kita letakkan pikiran kita di tengah tubuh kita. ตรงนี้จึงเป็นที่ตั้งของใจ Ini adalah tempat berada atau terletak pikiran kita. ถาวร Ini yang selama-lamanya. นี่แหละเป็นหนทางสายกลาง Ini adalah jalan tengah. Jika samera taruh pikiran kita di sini akan menemu jalan tengah. ใจเราเป็นสมาธิแล้วภาวนาต่อไปเรื่อยๆ Kalau sudah dapat samadhi, kita lanjut dengan pawana จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง 100% sampai pikiran kita henti 100%. เราก็จะเห็นธรรมรัตนะหรือดวงธรรม Jika samera bisa tenang dan taruh pikiran kita di sini selama-lamanya. Nanti ya kita sudah henti pikiran 100% akan muncul dengan dhamma. แล้วเดินตามหนทางสายกลางภายในจนกระทั่งเข้าถึงพุทธรัตนะ Dan selanjutnya jika melatih pikiran kita tenang terus menerusnya akan ketemu Dhamma Ratana, Sangha Ratana, Buddha Ratana. เข้าถึงพุทธรัตนะแล้วพุทธรัตนะนี่แหละมีจักษุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่าง Dengan Buddha Ratana itu kita menjadi orang yang bijaksana. เป็นผู้เห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค Dan juga Sang Buddha, kenapa beliau bisa mencapai Arisatcha 4? Karena beliau pakai mata itu, Dhamma. เป็นที่พึ่งที่แท้จริง Itu adalah penopang hidup untuk kita. จึงใช้คำว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Jadi kenapa waktu kita baca parita ya bilang Buddho Menato, jadi Dhamma Buddha adalah pelindung kita. เนี่ยพุทโธเมนาโถสิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งแต่พระพุทธเจ้าพุทโธผู้รู้ผู้มีจักษุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างผู้เห็นแจ้งอริยสัจสี่เห็นทุกข์เนี่ยเป็นที่พึ่งของเรา Jadi itu Buddha adalah penopang hidup kita. Tidak ada penopang hidup lain yang bisa menjadi penopang hidup tertinggi bagi kita.